Ke tau lotu, mo mawawa ki he o tua e, a ngahi whonua kotoa pe. Tau hia sihowa a ki ai fia fia. Hu ki hono ao, mo i kai kaila. E, ke mo ilo mo ako sihowa, ko ia pea, ko o tua. Ko ia nane ngauhi ki taua, pa ko ki taua o kuhona. Iyo, ko i kakaya ana, ko i sipi o kune whawhang. Mo hu hono ngahi matapā, he whawhetai. Mo hu hono ngahi loto a, mo hono hiwai. Iyo, mo sani peia. Whakamalo, kia sihova, he oku le reia, he oku toronga o tae ngata, ene alo o wha. Amen. Koe whoroforohi me kamata ke tau lotu mo e tau whawhitai ki o tau o tua i e oa koe ni, kono ono nge au hongo furu maua hi mi, ono taha wā. E tamai hono i kai e a o anga whakaofo, ki lua ngu tua kurea, he tala o poto. Fetu ilang ye matangi moe ao whahinga manu furipe ngahi akau he wao. Koe konga he o tua o ilongai, koe e ki poto ku ha, koe e ki mafi mafi. Paua tā ke pekia ai lao pe koau, kai toe si sue pia o mate pe maaku. Elangi mea fo'ou tai alo kei loa, si ene tupe ai totonu, kai tupe mo o wha. Mata e langi mea fo'ou, tai alo kei
si. Ko ene toki ha kotoa ai uho sa tai. Ko e awhiwhi o kori oa ko osi mai alangi. Ko ene toki ha Tamai hono I kai ea, hoanga e ne whakaofo. O ku kilu ai ngutu o kulea, he tala e langi langi, tala e poto, tala e ngeia o e awhiona. E tamai o ko o e maolunga, o ko o e malohinga, o ko o e langi langi ia, o ko o ai kuna, io, o ko o ai ao niu. Ilonga ha mea I langi, ilonga ha mea I mamani, o unau lalo awa kotoa ki he awhiona. Io, koe koloa, koe poto, koe ilo, koe mawhai, mo e mea kotoa pe, koe mea ia ai awhiona. He koko ia e kamata anga, pea koko ai pe ai ngata anga. Koko ai arifa, pea koko ai pe ai omeka. Koe tala ia ho folofola pea me he kilua. Pea au ku palomesi mai a he pelu vai tā tolu vesi walu. O ki kai ke toi wheto o aki a rea ko ia ane afi, a honi, a pongpongi, pea taingata, pea taingata. Ko tua e a whiona ko tua kwhai ki ho rea. He ko koe ai tamai, o mea ko toa pe. Ko koe ai tamai na ke a whio I langi, pea ke whinangalo le lei. I kai ke loto, pe kai ke whie maari ke auha ho kai ngā he mamani ko e ni. Kana e uhu, pe langa e ofa e a whiona. Pe a whie lau e koe tamai ofa e a whiona. Kai te a tamai e te a ne ofa e lahiange ofa koe. Neongo ne tōta haa, neongo ne hoko koe masani o he vani, neongo ne makehe atu he mea kotoa pe. Kana e mahu ingange ki he a whiona, ke toi whakafoki pia ta ofia e whahinga o e tangata. Ne whaka imisi a ke he a whiona pia me kamata a ngā. Ke na toi whakafoki nau tolu ki he pala taisi o e mo ui pia mo e a whiona, I he aho kotoa pe ko kalaisi. Tamai o pehea e fia pa mo e whakoloa. Waulau koe tāpua ke aho ko eni. Mauilo koe mau au sia a honi o ku. Whongafonga o lai mea kotoa pe. O mea pe ku mauhanga mahino I pia mauhanga ilo I hange koe tangata he tahi kāreri. Koe eiki pena e whai. Nea ngai fofonga I tamai, ne nau I heni, he tau ko o si, he ap ko whetu pongpongi. Nea ngai tamai ne nau kau he ngai I mau e ngai whiohi, mo nau whia, koe whamanatu e sāpate tamai. Ka he ahoni, ko nau puri atu. Ahoni koe ke nau e ngai sea, nau manako e tangutoa e ap ko whetu pongpongi. Kai whawhetai o tua, o tohe a whiona kau ke hoko mai koe whetongi tu unga. O ngai tamai, o e siasi o whetu pongpongi e ao ko eni. Koe whia ia pa mo e tāpo aki.
He mau e monu ia. Ko hanga whaki mai e la kangata mai ke mau inasi ai. Pea mau lau monu ia, mau wau mai ke aho koe ni. Neongo koe hala whanongana e hake mo hifo e pe au. Ia ia no ngahi pe au tā he hala whanonga. Ka koe mau hao mai koe a Fiona. Kai kia hatawhia. Kai kia ha more ha mo ui. Ko mea pe ku mau ilo ko sisuna i he wha uri. O ki kai te maula vea a hoko. Whawhetai atu koe koe whakoloa. Whamalo atu eiki. Koe maure a pea ngai tamai he a hoko e ni. Koe whamalo me whawhetai ke a Fiona. Koe maure a pea. Kei kia tonu ha mau ngai laka mo whawhea ngai he hala whanonga ku mau whai. Koe tālunga pe mo e tō matau e a Fiona. Ke palomesi mai ai se a whātāwe songa fulu. O e mana wahe ko ia te koe e au. O e kilo holo ko o tuau. Te hoanga pou i koe. Te hoanga tōni i koe. Te hoanga puke koe a kia tō matau whai totonu. Mea peo ku mau ilo ia i o tua si ngai tamai. E hapo whetu pongpongi e haua koe ni. Ka ne tae o e fu tō matau i kuna mo tō matau mālohi ai a Fiona. Ke hanga hao ake mau mo ui pa mau tūta lelei. Wai koe mau fia hai mau e mo ui. Tala mai e paula koe mate koe whakoloa. Koe mo ui atu koe whakoloa. Ke hoko ato e whai mo e talango fua ki he a Fiona. Tāpo aki mai au tua pa ke whakoloa e hoa koheni. Mau lotu eiki kai ke si whangalo. Ho mau tui. Tupo uono koe tamai o e whonua. Eiki o mau hapai mo tuku ai pe ke a Fiona. Ke lagalakai mo nua ai pe ai tauhilele ai a Fiona. Ke hoko e kuonga hono ono ko a kuonga. O ku whana fotu pe fiskitu ai mo ui ai a Fiona ho mau whonua. Tāpo aki o tua, ke lako i fie fuolo ai pe ai whanonga. Ke ne hoko ai pe koe tamai. Mo e whakolo aki ho mau whonua. O tua koe ke si whangalo. E tamai whakalau maari o sias. Tangata ik parestende o reo e siasi. Whaifkau whapui ak tataf. Sekretai lahi o siasi. Whaifkau sa hospita kawa. Ai toko ni. So si whapori waki. O ngā hoko koe ngai tamai. Kia teki mau tolu e hala whanonga. Kau maasi kau whaife kau sea ko toa pe. Kau whaifkau me ngai tamai. O mau tuko toa ke a Fiona. Kai ke whangalo e whaifkau sea e vai whanua. Si whaifkau o tuhiwa mapapalangi. Mo e fua whatongi e vahenga uta. E ki o mau loto hapai mo tuko ai pe ke a Fiona. Whai ai pe me langi hono tauhi. Whaki ai pe ai vi sone. Whalahi ai pe hono i vi. Ko hui koe ui maa oni ai a Fiona. Ko hui ko siasi. Eiki e mau loto hapai o tuko ati singai tamai ko toa pe. He tōkai kolo, he ngai sias ko toa pe a tapai mamani. Ke whai tapu e kina ki nau tolu ke hoko e ahoko e ni. Ko ha aho o to e pore taki o e mo ui. Ko e tamai mo oni o e family. E siasi mo e whonua. Ko sisu kalaisi. Ko sisu kalaisi o kia e monu ia. Ko sisu kalaisi o kia e merino. Ko sisu kalaisi o kia e fia. Tāpo aki mai au tua e honi. Moi mau lotu mo e whawhetai ki o a whio. Whamalo atu hiko e tare ki tā. Whawhetai atu hi ko si whaikau viriami kau mai toenga. E kau whaife kau o siasi. Whamalo atu o tua ko hiko si kau tiko ni mo e kau malanga. Whawhetai atu o tua ko ngai fofo ngai tamai mo e fofo ngai whae ho siasi. Mau tuku ai peke a Fiona whai tāpu e kina me langi. Tongone mai eiki o whai tāpu e kina se mau whanau pot ngai tala vou. Pea e whanau lau toi whasapate. Eiki o mau tuke a Fiona ke whai ai pe hono tauhi. Ke nau hoko ai pe koha ngai tamai le lei i e kaha u ko hi ko kalaisi. Ko hala whanonga ko hala whainga taa. Eiki ai uakai mai a heri mo mamani ke mau whanau.
Hei ki ka mau tui mo mau falala ke a fiona. Ko hao anga ku tahape ko sisu kalais. Fa fetaya ko hiko kato agi fetu pongpongi. Ka umaha tau fonua. Ei ki mau loto tuko to ke a fiona. Hasola mo habulangi. Ne lava mai ke ap ko fetu pongpongi he ahoni. Ke faita po e kina he a fiona. Ei tokon mai ko hiko sevani tipa mo folofola aho ko eni. Pa malo atu eiki mo mau amanaki le lei. Ke teu ko loa le lei ai a fiona fa fou mai hono lau maari e. Ke whakatou katea e tutu i mo e tānaki. Ke mau tari fia hange ko e kere hono wha. Ke mau matuko atu me matapao fe tu pongpongi. O kai ke mau tala noa ke hatoi mea ke he. Ka mau tala noa ke folofola ai a fiona. Toko me ai ke o si whakakato he a fiona, whio mau whai e whia aho ko e ni. Ko e ne tare ki tā kau māsi kau ngā kau fuataha. O e whatongia hoa ko e ni ke tāpua ki he a fiona. Ko e atu e mau lotu, ko e haha ngau e te mau lava he aho ko e ni. O mau whaki atu e langi ipa mo e koloria ki he a fiona tō tahape. Ko e mau lotu mo e mau fia. Ia sisu kalaisko alo kako mau wha mo ui. Amen. Kore ke u watap ke a fio ai o tua ko tau tamai ko e na ne palani pa ne fotu tu ke tau heni a honi tu pe mua ke pu ke whainga maari ko ni tapu ki he whaikau sea vai fonua pe ke sekretari lahi o vai fonua tare kita pe he ke kau whaikau pe whatap ka katoa pe tu pongpong ma tau fonua pe he ke siasi tu pe mua te ke whahoko te tau ki polokalama hoa ko ni ka ko tu pe ke whafofonga atu ai whaikau sea vai fonua whaikau tuhiwa ma papalangi
pe ki he sekretari, pe kau se miskot latu, pe he ke tare kita, pe kau pensi manihala, pe mo toenga kau fai kau. Fai pe mua ha talamonu fa lukfua. Ke ngau e pe mo feo yok tau fai, i au ko eni tau whakamanatua, o e singa hitamai ko toa pe. O e kainga, tonga, hatapa pe i maamani, pe he ke o tau ki whanua, pe aku lawenga maari ai, ap ko whetu pongpongi. Kore pe mua keu, pai ha talamonu, sapa te tamai ke tui o tonga, tupo wono, ko e tamai, o e otu tonga kotoa. Whepeha tot, tapa i maamani, o ki ai ai tonga, o hoko ai tui o tonga ko e tamai ki ai. Pea tau pelu tui, me tau fia lahi, ai tau talamonu, me api ko whetu pongpongi. Kene a fio, ke lagalakai monu, moni mon tonu ai pe, ai kuonga hono no, pen hoko ko e tamai lelei, i o tau kuongani. Pea talamonu atu ki he Palestini, leo o e siasi, whapu yak tatafu. Sigeri tai lahi o siasi, whaikau sa hospita kawa, pehe ke ono tokoni, whaikau sa siva po urivaki. Pehe ke singai tamai ko toa pe, whaikau sea, kau whaikau, ia tapa pe o maamane toka i kolo ia kalaisi. Wawatu me apko whetu pongpongi, e mau talamonu, ofa ke mau mau, ha sapate fia, moho monu ia, i he aho ko ini. Kai whoke ngalo, kai ngā tonga ko toa pēsi, ngai tamai, pepe a wheitu, mau iai, o te mau talamonu me apko whetu pongpongi, o wake mau mau, ha sapate fia, mo whonu keres ia, i he aho ni. Pehe tau talamonu ki he whaikau sea, o e vai whonuani, whaikau tuiwa mapa pālangi, lo tonga whaifatongi atu, i miltula, i ahoni. O whake tāpu e kina koe, kau mai, kau puro vikatoria, pe ke singai tamai ko toa, o e vahenga vikatoria. Pe ke he skeritari, kau se miskot latu, pe ke he tare kita, pe ke a kātoa, ki whetu pongpong, mangai tamai, o e apko whetu pongpongi, whahoko te mau talamonu, o whake mō mau, ha sāpate fia, mo whonu ke resi ia, i he ahoni. Ko tau ki polo kalama ni o e ahoni, ai au pehe hiri pe ko e ni, e hoko atu rewa ai le soni uluaki, sa me ono walu, uluaki ke hongo fulu. Hiri ko ia le soni uluaki, ko le rewa ki he hiva ai youth ai ofa. Youth ai ofa, ko mou taimia hiri ai le soni uluaki. Hiri ko ia hoka ke le soni honoa, te utalo nome vai tolu wha, ulaki ki he taha ua. Hiri ko ia le soni honoa, ko whawhi e ngai tamai, pia mei kulupua kāreri, ke nau whai ha tau hiva i he ahoni. Hiri ko ia hoka ke le soni hono tolu, loma vahe walu, vesiwa walu ke tolu hiva, hiri ko ia, e whairewa he hiva lahi, e tau hiva whaka osi. Ko ia hoko te le soni hono wha, ko le soni whaka osi ia, sone taha ono, taha ua ke ua wha. Hiri ko ia, te tau hoko ki he ripa anga. Hiri a ripa anga, ta hoke himi hono ua, tau tuange lewa whainga maarie, ke skeritari o vahe whonua, ke ne tō tau koloa, pa tau amanakire rei, ke wholofola teu e otua. Ke ngai tamai, pe ke siasi, hono kotoa pe hiri ko ate tau tok hoko atu ai pe ke himi whaka osi mo lotu pe mo keresi. O whake tāpua ki he eiki, ai whio yuk tau whai. Tau lau maari e lelei, lau maari e ikuna, pa tau whoki me ap ko whetu pongpongi, o kulanga e tau tui mo e tau whio whaki. Amen. Koe ulaki o le soni o e malanga whakaiki o e ahoni. Hai ai e ono ngofulu maawalu e ngai sā me. Kamata lauia me vesi ulaki ki e hongo fulu o e konga. Sā me ono walu vesi ulaki ki e hongo fulu. Pe te ulau atu ia mo kaunga lau folofola.
ke maa hake a siho a Elohimi, kai mo vete hono ngai whiri. Pea whehola ki me hono fofonga, a ki nau tolu o ku whihia ki a te ia. Hange koe tolona ai kohu, ke pehe ho tolona ki nau tolu. Hange koe vai ai ua ki si, he ofi ki ai awhi. Ke pehe ai auha ai kauanga hala, i he ao o e fotu a Elohimi. Ka ke whiewhia a haa maa oni, ke nau haka he fotu mai a Elohimi. Io ke nau tomee he whiewhia lahi. Hiwa ki he otua, tā haape ki hono huawha. Tānu hahala ki a te ia o ku mea mai he sari o te. I e ngāhi whanua mamate. Ko ia hono huawha, pea mou haka i he ene fotu maina. Ko tamai ki he tamai mate, mo e whakamau, o kutokanga ki he whiwhine uitou. Ko e otua ia i hono awhioanga tōpu tapu. Na hoko atu Alison Yulaki, me he vesi hono ono, ke hong fulu. Ai au pehe no wharea. Oku ai e he otua, ai teka noa ke nofo whare. Oku ne tukuange, ai haisia ke tu maari. Ngā tape i he hanga tuu. Oku nau nofo ai pe i he whanua mamate. He Elohimi, i ho o mea atu, i he ao ho kakaina, i ho o haere atu, i he potulala. Nā e teke liri ai whanua, nā e tutulu foki ai langi, i he ao o Elohimi. Io, e sainaina, i he ao o Elohimi, ko o tua o Israeli. Nā ke tau fui ho tofi aki Hawaii lahi o tua e. Pea i he ene ngalu vai nā ne whakotu uhake. Ko ho tā kanga na e nofo iai. I ho al hanga lelei Elohimi, nā ke teu ma si tu tāmaki. Amen.
Ike hoko mai le soni o kōkore pe mua tau toi whai a pasi ki he iufu ai ofa. Te tai lahi ke iki, waloto lahi whai. Koe ua o e wholofola o e aho koe ni to oia me he puka whika ni ma hono whao e Mosese ai au kui loa ko teu talo nome. Wahe tolu whaa, pe te ulawa atu, pe te malawa atu a vesi uloa ki hongo fulma ua. Aia o ku pehea no whalea. Pea aluha ke a Mosese me he alapa o Moape ki he mounga ko nipo, ko e tumu aki o Pisika. Aia ku e hangai ki Seriko. Pe whakahake te ia e eiki ai whanua kotoa o Kiriati. O au ki tani mo nafitalai ka atoa. Mo whanua o Ifalemi mo Manase. Mo whanua kotoa o Siuta. O au ki he tahi lulunga. Mo wheitu kotonga. Mo siakare o e terea o Sieriko ko kolo pame o au ki soa. Pea wholofola e eiki kia te ia. Ko e whanua eni na aku fuakawai kia e palahame, kia aisake, pea kia se kope, o pehe. Koho hako te ufuaki ki ai. Pea utuku ke sio ki ai aki ho mata, kai i kai te ke alu ki ai. Ko ia na e pekia i he potu ko ia a Mosese ko se vaniti a Sihova i he mounga o Moape i he funga o e wholofola tonu a Sihova. Pena ane tanu ia i he terea i he whanua o Moape o hanga ki pete peori ka ui kai iloha taha ki hono whai toka o au mai ki ahoni. Hoko atu i he mea sifitu o tuku ki hono hongo fulma aua o i konga. Koe osi a vahe. Ai au pehea hono hiki. Pea kua te au maa ua fultau a Mosese i ene pekia. Ko i kai nenefu hono mata. Pe tau matala hono i vi. Pea nai tengi hia a Mosese e ha Isleri. I ala pao Moape o aho tolungo fulu. Pea toki osi ai ngahi aho tengi hia. I he mea whakaeiki o Mosese. Pea ko so siua ko i foha o nuni. Nā ne whonu i he lau maaria o i poto. He kua hirifaki ni maki ai e Mosese. Penai whakaongo ki a te ia e ha Isleri. O nau whai o hange ko i tutuunia Siova ki a Mosese. Pea talu ai ko i kai tupu i Isleri. Hapalofita hange ko Mosese. Aia ko ene wheiloaki mo Sihova. Ko e whemātaki. Ia ngahi whakailonga mo mana na e whekau ia e Sihova ke whai ispite ki a whelo. Pea ki he ene kau tamai o eiki. Pea ki hono whonua kotoa. Pea ia ngahi tā mālohi mo i fu whakangei ngei aia na wheia e Mosese i e ao o Isleri katoa. Amen. Kore ki he hiwa ngai tamai o kāleri, wahau koe nau hiwa, e hoa koe ni. Malo.
Ilahi pena uhiwa. Whawheta i ke hei ki. Whawheta i ke hei.
Paspasi. O te moto e ngawe i. Sai, fok mai moto fai. Fetai, tau toi wha paspasi ki he ka ohima koe na ka leri. Talo e ku mau hala ki ka leri ku toksie no mau tonu. E wha koloa ku nau whai. Pako mohiwa ke ngahi tamai. He kake to hiwa lahi sa resi. E ospele soni koe ni te mou to hiwa pea ka leri. Ose le sono no wha to hiwa pea ka leri. Ko mou to mai koe tā puakia. Keke to hiwa lahi. Ka paupe koe te mafo hiwa, pa ai mafo hiwa kakala mo wha hiwa. Ko ia hile le soni koe ni to hiwa pea ka leri. Hile le soni wha osi to hiwa pea ka leri. Ka koukore atu, ne mo hiwa ke ngai tamai, mo ai maa hiwa ke ngai whae. Ko mo ngai hoa mo na wha ita o mo alupo uri mo mea. Ko ia, ai e whae, pa ma foi hiwa e ta. Pa more more ke whai hiwa, ke hiwa lai, tau ngoi kamata ke tau e langi. He tau, ko ia ngai tamai, mo wha more more. Hiri pere soni ko ni tuku maa tau foi hiwa, pe hiwa whae pa. Hiri le soni wha osi, e to e ai koe o kore kau kāreri mo unu mai tō mamo toi tampu o pa mo nofo ai pe o whanongo hanga tonu ki he malanga ko ia teu homo ko e gange tare ki ta whewhe nau teu ko e taki whoki eno kāreri lahi au pito e teu ia ko ia hoko i fruit salad ia fo i hiva ke tau whanongo ko mo ngahire o whanongo atu ki tō taha me mua go tangi mai wanoa hoko e tolu wha tangi. Te tai lahi ki he iki. Tau toi pasi mai ki kāreri. Ko whawhia ta kāreri, mo hau kotoa ki muani. Te mo mau kotoa tau hiwa i he ahoni. Ko mo tō mai, ko e tāpua ki lahi au pitoia. Ko e ngatai ku lai viat ko e ni laveka maarie, mo sio mai ko e kulupu eni, o nau sponsor lahi ai whanau laveka maarie. Kulupu a kāreri. Mo mamata mai ki ai, ko ene kau tangata eiki, kau talavou, na ufuake, na umo ue ngai tau lahi, ko hui ko e ngāwe. Kai kehe, te tau hoko ati re soni hoko, pa more pe kāreri, ko mou taimi, mo hoko atu ai. Malo. Na hoko atu ke re soni hono tolu, makamata lau te malau atu am he lomba wahe walu, vesi wa walu ke tau hiwa. Te lawa te konga uraki. Vesi wa walu ke vesi tolu toru. Kai umaa o ku tau ilo, ilonga ai kakai o ku ofa ki he otua o ku whengawe aki ai mea kotoa pe ma nauli lei. He koe kakai ki nau tolu kua ului o whakatatau ki he ne tutu uni. He koki nau tolu na ane toka mea i, na ane toka tutu uni foki ke nau hokosi ai i misi hono alo. Koe uhi ke ne tao kete ki ha te hina toko lahi. Pea koki nau tolu na ane toka tutu uni, na ane ui foki ki nau tolu. Pea koki nau tolu na ane ui, na ane whakatonu hia i foki ki nau tolu. Pea koki nau tolu na ane whakatonu hia i, na ane whakalangi i foki ki nau tolu. Pea koe haai haata, lea e whai ke ngahi me ani. Ka pau o ku kau ai otua ma tau tolu, pea ko hai tu e ta awhi mai. Seuke, ka pau na i kai mamae e he ene awhio ki hono alo mo o ni, ka katukuange pe ia ke pekia koe uhi ko ki tau tolu furi pe. Pea whewhe ai, ha ane mamae ke whoaki mai mo ia ai mea kotoa pe. Ko hai tene talatala ki i ai kakai ko whiri e he otua. Ai otua koa, aia ko ne whakatonu hia i ki tau toru.
Te rau atu e tolu wha ke tolu hiwa. Ko hai e whakala ia. A kalaisi koa, aia na ni pekia ma tau tolu. Kai umaa e ne toi tuu. Aia ni he nima to matau e o tua. Aia foki o ne heu whekina ki tau tolu. Ko hai tū hataha, tene mo tuhi ki tau tolu. Me he ofa a kalaisi. A mamahi, whainga taa. A whakatanga, a honge, a tākape, a tū tā maki, a hele tā. O hange e ko lawa to hei tapu. O osi atu e a hao, me whaiho mau tāmate i, koe uri ko koe. Le lau ki mau toro koe whanga sipi pege tāmate i. I kai, kai he ngahe me ani katoa pe, o tau i kuna noa pe, ya te ia na ni whae ki tau tolu. Seuke, o te tui, e kai lawa e mate, pe koe mo ui, pe koha kau angero, pe koha kau pure, pe koha ngahi mea o rolo tongani, pe koha ngahi mea ka hoko mai, pe koha ngahi maa lohi, pe koha ngahi maa orunga, pe koha loloto, pe koha mea e taha i natura, e i kai, tene lawa ke matui tau tolu, me ofa e o tua. Aia, o ia kalaisi su, ko tau eiki. Amen. Alo, ta hoko atu ki he hiwa hoko ai. Ngai ta mai pa me kāreri. Whita i lahi ke eiki. Whita i ke eiki. Keiki. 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 Oh
tai tau pas ke hiva. Ngai tamai me kulupa kaleli. Tau fia lahi au pito. Koe te tau hokat ke he le son wha osi. A more kulupa kaleli. Petok whai mai rewa i tau fo hiva wha osi. Ko e anga e whaiva o ku tuku e fo i le rei taha ki he toke ase tama whai kai whaiva me osi. Ko e fo hiva wha osi, ko e fo hiva tuku ake ho mou kalapu kaleli. Tau toi pas ki e kulupa e kalapu kaleli. Pa wheta ke e ki. Kapna e ki. Hiwa mahari e tau whanong ki ai. Tuna mi mahari ang kapam na may tau ake. Ai ne solo. Wha solo he mau whahiwa i ka hareri. Kau kai he mau kau whata. Ai whio i koe ni. Wha wheta i peke e ki. Koe le son whaosi. E tau malanga wha eiki oe. Ho tā koe ni. Ko kore pe ki mua ia. Ke whai mua haki i tala monu. Ka whitai ke o tua. E aha koen. Ko whakatulo watu. Ke se wāniti u ona e. Kosperi o e aha koen. Whakatulo watu ki he. Potu taptapuni. Tu mua ke te au keu. Whai mua haki i tala monu. Ka whunga ia tu be. Kau tau i whonua. Ke o ngō whaiwhikau sea. Me wahi whonua. Koe tamai ki na ua. Me potsi asini. Ki he lai taha, mo e si taha. Ngai tamai ko toa pe. O tau lo nuku. Vu i he api ko whetu bongbongi. Ofa ke tolu ha mai pe. Ai lau maari e o Adonai Sihova. Koe tau tamai whakahewani. Ke ne whakakoloa ki mau tolu. Ai ngahi monu ia whakalangi ko toa pe. Moe ne tāpa ne kare. I ho mo ngahi mo ui. Kai pehe ki ho mo ngahi whamiri. Koe tala monu ia whawhonga i atu. Tupou mo hau eiki. Kai pehe ki whonua. Koe wholofola e lau whaosi maki tau tolu. Mi he ngāu e. Moe malanga whakakoloa. Whamanatu e si ngahi tamai. I he hoatanga koe ni uha ia. I he Kosperi na hiki. A si suklaisi na hiki tohi. He apostolo ko ia ko Sione. Te maulau ia mi hano hongo fulu maua e konga. Ki hono ua fulu maa whaa. Te whakauka atu ia mi hono fulu maua o ngata, pia mi hono hong fulu maa nima o e konga. Ai au pehea hono whakarea. O ku kei toi lahi e ku mea ke rea aki, kia teki mou tolu. Ka ku ikai te mou whaakātaki i he taimini. Ka hoko mai ai taha ko ia, ai lau maarie o e mooni. Tene tataki mou tolu ki he mooni hono kotoa. E tala e hai tene rea ia te ia pe. Ka ilonga ha mea tene whanongo ki ai, tene rea aki. Pea tene whakahaa kia te motolu, ai ngahi mea o kutu unuku mai. Ko au pe, tene whakalanglangi e he tokotaha ko ia, he tene to'o me he mea ata. O ne whakahaa ia kia te motolu. Ko mea kotoa pe o ai tamai o ku a aku ia. Ko hono uhinga ia na pehe ai, tene to'o me he mea ata o whakaha kia teki mautolo. Ko kore ke hoko atu me he vesi hongo fulu maa no, ke he vesi hongo fulu maa hiwa. Ai au pehe ono whakarea. Toi sii, pea i kai te mou kei maa ta au. Pea toi sii atu, pea te mou sio ki a te au. Koia na e pehe aki ai hani ihi o ene kau ako. Koe ha eni o kune lau mai. Toi sii pea i kai te mou maa ta au.
pea toi si iatu, pea te mausio ki a te au. Pea mo ene lau, ko e ku alu eni ki he tamai. Pea nau pehe ai, ko hatu ai me ani. A ene pehe, toi si i, o ikai te mau ilo, pe ko ha ai uhinga o ene rea. Pea mea i e si su o kunau fie fehu i ki a teia, pea ne pehe ki a te ki nau tolu. Ko eni koa ai mea ku mou whakakikihi ki ai, ai ku pehe, toi si, pea ikai te mou mātā au, pea toi si i atu, pea te mou sio ki a te au o. Te hoko atu me he uanoa ki he uawha. Ko eni, ko awe o ko talatu, te moutangi e ki moutolu, moutangi lau lau, ka e fia a mamani, te mou mamahi, kai ririu ai, ho mou mamahi, ko e fia. Ka langaha fine o kuneongo i mamahi, ko uhi ko hokosia hono taimi. Ka wha ere i lewa e tama, o wikai tene kei manatu ki hene whainga tā ia. Hene fia i he whanau i hoa tangata ki mamani. Pehe o kumou ongo i mamahi e ki mou tolu i he tainimi, ka te uto e sio ki a te ki mou tolu. Pehe fia ho mou loto, pehe ko mou fia e i kai ave e hataha. Pahi aho ko ia e i kai te mou fehu i ha mea ki a te au. Ko awe o ko talatu, ka pau te mou kore ha mea, mei he tamai, tene atu ki a te mou tolu, i hoku hingoa. Tek te mou kore ha mea taha i hoku hingoa, o au mai ki he tainimi. Mou kore, pe te mou mao, ko hike kakato ho mou fia. Ngata anga ia le son whaos, o tau malanga e ahoni. Alo, ta hoka tu ki he hiwa whaosi, ngai ta mai me kulupa kāreri.
tae ki. Ore ke tau pas mai ke hiwa e ngai tamai, ke tai lai ke eiki, kai kia tau amana ke taha, te tau kauwha tāmua kulupa kāleri, ke nau whai anō whawhiawhia i ai eiki, hiki ai peke maulunga hanu wafa. Koe whawhonga atu ki he taki me kāleri, kau tikoni, pe ke si kau malanga, pe ke kau tare ki tāmua kau whaikau, pa mālo lahi whawhonga te sekeritari i he loto lelei. Ko ia whai polo kalama ai ufu he sapate, ka pate moto ha ua whatau ki whaware soni. Ko ia kai awe moto ke whare kaita i totongi. Ko ia whawhea te akareari ka pau mo whai ngamaria ke sapate, mo to lava mai ke tau whawhiawhia, ho mo lava mai i he ahoni, pa whawhonga te whiawhia lahi. Ko mea nei lava ke a katoa, ko mea tai mo oni ia. Mea tai mo oni, ko ilo pina ne ilo mei whee mea ko eni. Mea tai mo oni ia. Ho ke tau tuia tō kia, so ka palatoni mo mea koe ke nau. Ho haa nau tō ka whahinga mea. O whalahi atu ka moutolu, mahaloa pito e tokoni o kwhai, pa kuhoko whaloto lahi ke siasi, mo e kainga koto ampe. Ko ia ngai waifi, ko whangofu atu mo ngai hoa, mo alu ki kāreri. Alu nau tōlia, kumahino pe nau hiba whalotu pa nau whiawhia he eiki. Pe he kai ke ha me hoko i mamani. Kai ke o whalahi atu, tau toi pasipasi ki he kulupu a kāreri o whalahi atu. Kai lerei, ngau tau whai. Ko ia kore ke whaikau, hoka atu ki he rimea ofa, kore ke puna ke hua mai ha tau hiva. Jesu ke ma Tau lotu,
E o tua, ko koea e mau tamai whakahewani. Ko tamai ta engata, ko tamai e tu loa laui kuonga pia ta engata o ta engata. Ko koe iki ai mau tamai, ku mau punou mo huki ai taimi ko toa peo e whanonga o taimi. Ko uhi koe mau ilo whakapapau ka tuko a Fiona o kui kai mātoi o tua. O mau kau whakataha eiki, mo e punake na mau hiwai, koe mea tae tau pe mo oni, hono uke pe siaa. O wa eiki e mo moi, ko si o mau ngā taanga. Koe mau tū oi hauani, koe whakawhetai pe mo e whakamalo. I he whaki ofa ku whai ho o siasi, ai mea ofa ko hui ko tokoni, ki ho ngāu e ku whai he sino hama i mamani. Tamai koe mau lotuka ke tāpo aki mai, tāpo aki mai eiki ai o whani. Ke hoko langi apia e o tua, he mea ofa ku mau whake ahoni. Mau kore eiki ke tokoni mai ho hua wha, tāpo kina o siasi mo kina o tolko toa pēna e whaki. Ke langi apia e o tua he nau mo ui, o au ke tae ngata o e whanonganga no whakoeni. Mau lotu e mo e whakawheta i he huafa si su kalaisi, ka ko mau whamo ui. Amen. Koe ua e whorahora himi ngā ahoni, hono nge au tolungo furu mahiwa himi, hono nge au tolungo mahiwa mo mea ke tahuima. Koe o tua koe whauni teni, o le rei ko toa pē, hoko ai fuaki, ki e mea mo uie. Rā vea ki tau tolu koe, kainanga e whonua, kwa ngā mani o whonu, e ofa e o tua. Sia mo kolonga ele ngau e mai o fae i kai pulonga ke topono ai kakai sino e bolang mari e uma e atamai lave eni fie mari e ofa u fai sia mo kolonga ele ngau e mai o iawe ai fu toafa o kutau forongani mate he mo fai ngata o kutau fe na pas malo eni ai usia frafeta ya ha mai ka ko lave fra mo ui e ofa eta mai o iawe ai fu toafa o kutau forongani
ko ngā. Pe ko hai e launga e ofa, ki he ofa hulu whao. Ai whikau i mai ha foha, ke huhui a koe moao. Ma te fuu e he hangahala, loto e ka palaku, ka ni hifo o pekia, ki ta mao, ki tau hau. Ves whakaosi. Koe hā hangau e aonga, koe hā hawhi lau lau. Koe hā nai ha kā kunga, moi ofa e ko lau. I kai ngata i e hiwa, fasi, koe reo pe atu, pe hoto kotoa, sino, loto, lau maari e. O ko whatapu ki o tua. Ko e tamai aho tau eiki ko huhui ko sisu kalaisi. Ko e tamai ia e kakai ko toa pe. O nau maua sisu kalaisi ko nau eiki mo whakamo ui. Io ko e kakai, ko e tamai ia e kakai tui ko toa pe. E ko whatapu ki hono alo ko sisu kalaisi. A sisu kalaisi ko e talangofua kakato. Whakahaanga e ofa ai o tua ko e tamai, he ne talangofua kakato o au ki he funga kolosi. Pea ihono lau maari e ma oni oni. Ko ia e mea na e tala e sisu ki he ne kauako. E sai e ku aluhake. E ku mavahe o aluhake o afio he to o matau o e tamai. Kai hoko mai e lau maari e ma oni oni, ko ia e tau kapo. Ko uhi ke ne nofo ia kakato. Iho mo ui. Whatap ki he tu i o tonga. Tama ko tupo uono. Ko e tu i o ono i kua ngā. Pea pehe ki he o wherenite. Whatap ki he tahine kuini. Nanas pau tuku aho. Whatap ko hi ko e tampirinis kalauni. Pirinis tupou to. Ne whaho ko e moa ako. I he kolomu a ki ken pera. Pea whatapu ki he eiki talawhekau lahi o tonga ki he kontineni tini. Tahine prinsesi ko la tufui peka. Enselika la tufui peka tuku aho. Tap ki tahine Princess Pule, ka uma ai whare o ha mohe o fo. Pea whatapu ko hiko e tamapale mia. Kapineti, ka uma ai kautaki ho tau ki whonua ki tonga. Tō mua ke au atua e whakatapuni. Ki he tamai o sias toka i kolo i a kalaisi. Ko e whaifkau Palestine leo leo o siasi. Whaifkau sio sai a whapui ak tatafu.
Whatapu atu ki he tangata i sekretari lahi. Tap ki hono toko ni. Whaifkau po uriwaki. Pea whatapu atu ki he kau tangata ei ki whaifkau sea kotoa pe. Oi ngahi tai o sisi. Aia koe tamai whakalau maarie. Ai ngahi tai o sisi he siasto kai kolo ia kalaisi. Pea kou whatapu mawahe. Kou hi koe tangata ei ki whaifkau sea. Oi tai o sisi oi wahe whanua Australia. Whaifkau o tuhiwa mahapapalangi. Koe tamai whakalau maarie. Ke vai whanua o tai o sisi o Australia. Tumua ke whatapu atu. Tangatai ki whaifkau sea o wawau. Kau mahe tangatai ki whaifkau tale kita. Sis whaifkau vream tau ataina. Whaifkau sion tupou whanua. Pea moe kotoa kau se wāniti ai eiki. Tap kia katoa ki whetu pongpong. Kai oma a. Kau whaifkau ako ako, pia mo ngai whamiri. Tāpat ki kau tangata ikti ko ni, pia mo ngai whamiri. Kai umaa e tuunga tamai ko toa pe. O siasi tō kai kolo i a kalaisi, i he ki vai whanua au tau whoko utua ai. Whatap ki he kau hiwa eiki o sai o ne. Tāo e ngahi haape, whakalangi-langi i ai o tua ko e tau tamai. Whamalo atu, au pito. Pea tō mua, ke uhuwhanga atu. He tātaa, ne luluku, he whunga kolosi kāre ware. O mātu unga i he ofata e ngata. Ai o tua ko e tamai. Kau hula atu ai. I he houa whakoloa ko e ni. Kau tui ko ngahi pōpō aki. Tala monu ke ngai tamai o whawhonga atu e tangata 85 kausea. Ki he kotoa o e tapa kotoa pe o e tokai kolo i a kalaisi. Pea tuku mua ke mau hula atu ai. Kau whakahoko atu ai malanga ko e whakamanatua o e ngai tamai. O kua whakahapa lahi au pito. Ke ngai tuunga tamai kotoa pe. O ko lau koe tāpua ki la, e mau ai whainga maari e koe ni. Talu pia me sāpati o ngai whae, ai ana tau whahoko i he malanga i he sāpati kua osi, pia au mai ki he sāpati koe ni. O ku mahino au pito, i he polokalama, i he siasto kai kolo i a kalaisi, o tuku pā pia wahei, ai mahina ko me, koe mahina o e whamiri. Kau whakatoka ngai i e sāpate kua osi, pea ulea ki hok whanga uhiki ai mea koen. Koe sāpate whae, pea moe sāpate tā mai, hei kai ke whai a taengat. Koe tau whiohi moe tau ngai whae, o koe kai koha mea ke tōk whakamana tua pe, i he sāpate ua o me. Koe tau whiohi mo e tau ngahi tamai, hei kai ke toki manatu i pe, i he sāpate tamai. Sāpate hono tolu. Koe ui he koe māma tutuku eni, hei kai ke tau whiohi ai pe ai whamiri, o au ki he tangata. Pea kou whakapa mosi ngahi loto whare, kua hoko ai e ui ma oni ai o tua ki he whae moe tamai. Ka e whainga maalie o tau mau whanau. Tau ngau e aunga aki, ai talango fua. Pea moe ofa ai o tua koe tamai. Ke tau ngau e aki ki he tau ngai tamai. Ki he tau ngai whae. He oku nou ai taimi. O fua nou ai taimi. Nai ai si ngai tamai na tau i heni. Pea kui kai ko hakulanga i mamai. Koe ahoni o kupure pe ai o tua koe tau tamai. I he tau i heni, moi kai te tau i heni. Koe whinangalo pe ia o tua. Pea he tau mau ai whainga maari e ke whio. Mo e tau ngai tamai. Mo e tau ngai whae. Mo tau ngai whamiri.
O ku mahu inga au pito. Ke tau talango fua. Mo puke mau a kalaisi. Koe ulu e family. O ku mahu inga. Pea o ku mahu inga. Koe ka veinga malanga o e ahoni, ka veinga o e mamaanga o e ahoni. Ahoni, o whamanatua aia ngai tamai. O pēmai he ka veinga, alu ki he tamai. Alu ki he tamai. Ka veinga pou. Koe o tua, koe tau tamai. Alu ki he tamai. He koe o tua koe tamaia. Mako wha amu pē ke lau atu, wha more. O lawe i ku mauloloa e tau whiohi. A ngai ves malanga e ahoni. Lau at pē ke tokoni ki e tau whiohi. E sā mena e lau. Sā mena e lau. Ona ngofulu maavalu e ngai sā me. Pea koe nima moe konga o e vesi o pehe mai e he sāme. Koe tamai ki he tamai mate. Moe whakamau o ku tokanga ki he whewhine uitou. Koe o tua ia i hono awhio anga top tapu. O ku ai e he o tua ai teka noa ke nofo whare. O ku ne tuange ai haisia ke tuu maarie. Ngata pe i he anga tuu o ku nofo ai pe i he whonua mamate. Le soni pe koia nai whakahoko atu e kau se wāniti ai eiki. Teu talo nome. Teu talo nome i he tolungo fulu mā whā. O teu talo nome, pe koe whā o i ko ngā. Vesi hono whā o pehe mai. Koe whalafola eni ai eiki ki a te au. Koe whonua eni nā kufua kāwai ki a e palahame. Ki a aisake, pea ki a se kope o pehe. Koho hako te ufoaki ki ai. Ko tuku keke sio ki ai aki ho mata. Kai i kai te ke alu ki ai. Le soni pea mehe ipseri. Ia loma. Loma vahe hono valu. Pea koe vesto luamu e tolungo fulu maafitu. Tolungo fulu maawa. Seuke, ka pauna i kai mambae e ene a fio. Ki hono alombo o ni. Ka katukuange ia ke pekia kauhiko ki tau tolu furipe. Pea fefe ai ha ane mambae. Ke foaki mai moia ai mea kotoa pe. Ves tolungo fulu maafitu. I kai, ka ie ngahi me ani kotoa pe. O tau i kuna noa pe ia te ia. Na ane ofa i ki tau tolu. Folofola whakaosi, to ope ia pia mehe ngongolelei o sisu klaisi, hiki tohi e sione. I he vahe hongo fulu mao no, vesi hongo fulu mao no mo vesi hongo fulu mao fitu. Toi si i, pia i kai te mou kei maa tā au, pia toi si i atu, pia te mou si o ki a te au. Ko ia nai whepehe aki endi ihi o ene kauako. Koe ha eni o kune lau mai. Toi si i, pea i kai te mou mātā au. Pea toi si i atu, pea te mou si o ki a te au. Pea mo ene lau, koe alu eni ki he tamai. Koe ku alu eni ki he tamai. Kawe i ngā alu ki he tamai. Kawe i ngā pou, koe o tua, koe tamai. Koe o tua, koe tamai. E sā me koe ni nā tau lau. Sā me koe ni nā tau lau, o tau whamo oni koe sā me eni. Ai pēteri ake ko te vita. Naka bau te tau whakatoka ngai ai sā me koe ni. I he sā me koe ni, o kou fie vahe, ki ha konga lalahi e tolu. O e sā me koe ni. Ka i he sā me koe ni, o kune whakamatalai, ai ulunganga ko ia, o e o tua ko e tau tamai. He sā me o nongo fulu māwalu. Vahe ki he konga lalahi pē tolu.
uluaki koe langi oi otua. Koe ulunganga oi otua koe tamai, haia he langi oi otua. Ua, koe mafi oi otua. Tolu, koe whaka haufi, pia moe tauhi ai otua koe tau tamai. I he konga uluaki, koe langi oi otua, i he vesi uluaki ki he vesi tolu, oi saame ono ngofulu mamalu. Tala mai, koe ulunganga oi otua koe tamai, koe me ai au kunofo loto, he loto i fina ngalo, oi otua koe tamai. O ku langi i ai, a ene afio. Tau ilo pepe a mehvesi uluaki. O ku ikai au pito haata o e whakapo uri. He afio ai otua ko ia ko e tau tamai. Tala noa ai vesi uluaki. Taimi o ku maa hake. Uhinga. Taimi o ku fotu ai otua. O ku whakarea he taha. O ngahi huafau tau ai ki he tamai. Taimi o ku fotu ai a Elohimi. Peko taimi o ku haia Elohimi. Ha feohi angape. O ku langi i ai otua koe tamai. Whanongo ki he tala o ku whai. O ku wheholaki hona ungahi whiri, pia mei hono fofonga. Ma haki, kai mo vete ho ku ngahi whiri. Mea e ua kou tokanga ki ai iheni. He whakarea he tangata whatu sāme. Ne ai he whakatātā ko eni. O ku tolona ai kohu. Ka baute tau whakatoanga i ai kohu pe koe kakapu. Taimi koe ku ulo mai ai mawhana o e laa he pongi. Pe koe taimi koe o ku ulo ai. O ku angi hiki ai matangi. O ku tolona ai kohu. O ku pehe ai whatua Elohimi. Hona ulotonga kai ma vete. A hono ngai whiri. Mahino e tu taha Elohimi. Langi o otua. E puri a kakano mo ne ngahi oi. Ha toko tahape. Langi o otua. I kai ke ngatai. Ka ke sio ki he ao lea. Ai pēteri ake. Tala mai e he pēteri ake. Whakarea e he pēteri ake o pehe. Koe vai ai ua kisi. Uhinga eni ki he wax ko ia. O ku ngahi aki ai te e lango. Taimi o ku ofi ai ki he awhi. Peko hono ai e taha. Taimi o ku tutu ai foi te e lango. O ku hoko e mawhana. O e ulo ai awhi. Kene hanga whakawai ai hifo. Ke more atu. Tatau ene more atu. Ai ua kisi. Fotu ia kalaisi. Taha koe fotu. Taha koe hake a Elohimi. O ku movete a ngai mea kotoa pe. O ku ikai ha mea ai tuu he ao e otua. Koe langi pe o e otua. Ai tapuha. Ai tapuha o si hova tapat. Langi o e otua. Konga hono ua. Koe mafi o e otua. Vesi a hono wha. Ko fie tokanga pe. Kai ke vuloto ke lolo e malanga. Ia vesi hono wha pe mai. Hiva ki he otua, taha ape ki hono huawha, tanu hahala ki a te ia ko a mai he sari o te. Te ngai whanua mama te, ko ia hono huawha. Foilea ko ia, ko huawha ia o otua ko e tamai. Ka bau te tau whakatoanga kanga i he wahe hono ngofulu mawalu e kau ngā karistiane. O ki ai e ngahi hingoa kehe ai ke huawha. O otua ko e tamai. Ngata pehe otua ko e tamai. O kai ke whaalaua ai huawhau ai ki e te ia. Ka bau te tau whakatoanga i he vesi uroaki ko Elohim. I he vesi tātaha
O kui he tangata whatu sa me ko ato nai. Ia vesi ongo fulu maa wha ko sātai. Vesi ongo fulu maa walu ko ela Elohimi. Pei kai he vesi wanoa talamai ko ela. Ia vesi ongo fulu maa wha ko e tui. Ko kau helo whaka o tuape. Ko kau mafi pe. Ko kau mafi pe he whanonga anga. He oku tahaona o tua ko e tamai. Ko o tua nai he kamata anga o au ki ngata anga. Oku i kai haata ha wheto aki. Ha wheriuriu aki. Oku ta tau ai pe ai o tua ko e tamai. Oku tau ke lau ki a te koe ai huafa ko toa pia fie lau. Ko oku iai mo nae iai mo kaha. Pia oku i kai ke tau ofo ai. Koe aho ia koe ni. Koe o tua. Koe o tua mafi. Ko ia ia e tau tamai. Ko ngā whakaosi. O mahino au pito. He ulunganga o tua i he vesi ono ni ma o alua i ke vesi ongo fulu. Mahino au pito. Ai ulunganga ku fotu mai. Me he o tua ko e tau tamai. Ai o tua ko e tala mai ka venga alu hake a sisukia. Pau te tau whatoranga i he vesi ni ma. Vesi malanga o e ahoni. Ko e tamai ia ki he tamai mate. Sio ki he ulunganga fisi mua o e otua. Ko ki nau tolu ko toa pēa e tamai mate. Kai ke fu ilonga he whonuani. Kai he tau tupu ake ho tau ki whonua ki tonga. Tau te fito ke iki e whanau. Pure a Sihova ki he mea ko toa pē. Pea ne ui atua toa e tamai o e whamiri. Hange hawhanga sipi o kui kai hanau tauhi. Ka te sio ki he whehopo ka ki holo e whine eiki. Ha mea ke lato ai ai ki whanau. Ai fie mau ai whamiri. Tala mai e he same. Koe ulunganga tū ki mua o e otua. Koe tamai ki he tamai mate. Whewhengai tamai mate he loto whare o siasi. Ngai tamai. Lea le o lahi e otua. He ko ki tau tolu, ko tau hingoa ki tau tolu ia sisu kalaisi. Pea whaka huafa ki tau tolu. Ai huafa mafi. Ai huafa motu atu whau. A ela aloha. A sātai. Whaka huafa aki koe. Whaka huafa aki a. Ko hai koe. Ko hai e motua koe ni o kai lātu. Koe hai ulunganga o ke puke ki ai ho mo. Ulunganga o tua koe tamai. Ilonga whamiri ki ai e tamai mate. Hoko au. Ai o tua koe tamai. Koe tamai ia. Ie ki whamiri koe ni. Whawhetai lahi. Sio ki ulunganga o tua koe tamai. Lahi be ngahi. Whanau hopo ate he loto isiasi. Iho tau ngahi whamiri. Whakakui pe ho tau mata. He tauhi moe ofa ki e whanau koe. A ko i ki tau tolu he fola e pēteri ake o e aho koe ni. Tokanga ki he whanau mate. Tokanga ki he whanau kui kai hanau tamai. Hange koe tokanga ai o tua ko e tau tamai. Kai ke ngā tahi e kau ngā karistiani. Tokanga ki e whewhine ui tau. Ilo e whewhine ui tau, taimi o ku more ai hona u huse pāniti. Hange o ku o noa. Hange o ku rie kina. Hange haha. He kua to'o e tauhi. Tala mai he tangata whatu sa me. Koe ulunganga o atonai. Ai o tala mai au a Timote. Ko ia ofa tokanga ki he tamai mat. Ki he ui tau ko ia lotu mo oni. Lai pe ka ui tau he siasi.
Lahi pe ka ui tau ho tau ngahi family. Kau tata puni ho tau ngahi loto, ho tau ngahi manawa. Ke tau ofa whakatatau ki a tala e wholofola. Kai ke ngā tai he vesi o no. Oku ai e he o tua ai te kanoa ke nofo whare. Whanongo ki ai. Ke ilo e te kanoa. Whakatonu lea e motua ko ni tau ilo pe. Ai vāsi u nau. Ko ne tōko wholalahi ko e te kanoa. Kai ke iaha mea kunau vilo holo pe kunau whōpoto poto. Ko nau wa upe ko nau mea pe whai ko alo atu ki he. Te kātu ki he. Te kaholo. Where a te kanoa ho tau kuonga. Ko kau homeless, te kanoa ho lope. A wat pe ki hatu a whare. Wholofola atu ahono ki mohe ngā mohe. Tala mai. Nau teke te kanoa pe kau masiwa. Teke te kanoa pe. Tau lele at pehe mea lere, whakalaka pehe ai. Si kau tangata eiki, kau whine eiki o ta utu. Ngai shoppingi o tātā, hange kou toi wawe ake ho to wa e te whakalaka musi o kehe mea teknau. Whanongo ke ulunganga o e otua. Tala mai e he pēteri ake ko te evita. Oku ai e he otua ai te kanoa ke nofo whare. Ma kehe atu. Ma kehe atu ai otua ko e tamai. Ngai tamai. Ai u ma kehe atu. Kai ke ngā tai kau pehe mai he vesi koe ni hono no. Oku ne tukuange ai haisia ke tu umari. Taimina aku lawai e wholofola koe ni. Pea sio hifo e motua koe ni ke he tōnou nou ai tamai koe ni. Lahi e ngahi mo ui o haisia he siasi. Lahi e ngahi mo ui haisia he loto e family. Oku i kai pūria ia te tautolu. Ka tau whaka mo ua i pe ho tau taimi. Koe mo ui o fuo nou nou. Whaka mo ua i pe ho tau taimi. Tala mai. Koe ulunganga o otua. Koe nea watu o whakavete vete. Ai ngahi loto o kuhaisia. Whawheta i lai ki e eiki. Whawheta i lahi ki he eiki. Ngahi tamai. Hangai o tua ai ke tau ilo. Ho whaunga mo ho whaunga. Koe o tua i hono whina ngalona ne whakatutu. Ke tau hoko koe ulo e ngahi family. Ke tau hoko koe kau taula eiki o e ngahi loto whare. Ke whakamama e kau whakau kau. Ke oua e tanu mia he mamani koe ni. Kai tu ke pāmai e visone ai o tua. Hono whina ngalohe ne wholofola. Ke tauha, kau whakataha moe o tua koe tamai. Tokanga ke tamai mate. Tokanga ke kau ui tou o whakaofa. Koe kau teka noa ke tau whakahu ki whare. Koe kau haisia ke tau tukuange. Koe tala ia. Koe tala maaria ia e sāme o e ahun. E tohi koe nia te utalo no me. Tolu wha. Koe tala whakaosi foki eni. Te koe wahe whakaosi eni o te utalo no me. Wahe tolu ngofulu mā wha. O whamatala ai wahe tolu ngofulu mā wha. O e tohi koe ni a Mosese. Whakamatala. Ke taimi koe na e taki koe e Mosese. Koe o tuana ne whiri a Mosese. Ke hoko koe taki ke whakataka kai Israeli me nofo hopo ate. Koe ni ispite. Pea hoko pea Mosese hange ha tamai
ke kakai Isileri. O tau ilo ipe. Taimi koe nai whehanga ia e kakai Isileri mo ngai whai ngataa. Tau ilo pe, taimi koe nai nanau apta ngai i he mo unga. Pea whakatahe o tua whelo mo ne kau tau he kahosi ke nau tūri kia Moses. Ke toi whakafoki mai ke hoko atu e nau hopo ate. Pea tahi, pea meihe, pea vai, pea meihe. Pea hanua e ha Isileri. Lahi pe ngahi tanu anga ispite ke tanu ki mautolu ki ai kau ke omi ki mautolu Moses. Koe hanu whai pe kia Moses. Kai talangi he o tua toho toko pea ke mawhao atu. Pea e mawai ua ai tahi. Pea kai ke ngā tai e kau ngā karistiane. O kulahi ngahi mea nai whepaki pea moe kakai ai o tua. Ka nau tangi pe mo whakalaulau noa pe kia Moses. Ko e nau tamai. E kau ngā karistiane. Pea au mai e tala noa ki heni. Ko Moses koe palofita tuu ki mua taha eni. I he whakawa motua. Kai ke toi ai hata, he is the greatest. Koe toho taha palofita tuu ki mua taha eni. I he whakawa motua. Pea i kai ke ngatai, pea ku hui pe he wholofola koe se wāniti eni ai eiki. Ka koe hauhinga ka tau ka whehui. Koe hauhinga nai tuu ki mua ai. Ai palofita ko e ni i he kuonga e whakawa motua. Katoa o ngahi palofita he whakawa motua. Ko nau kehe anga mo Moses na tau whanongi ai i he lesoni na e lau. Pea talanoa e soto vahe tolungo fulu maa tolu vesta taha. Ko e uhi kia Moses. Ko ene fe wholofolai pea moe otua na e mata ki he mata. Koe makehe atu anga ia o Moses. Pea talanoa rewa i he wholofola ko e ni. Aeni ko e ni ki he kuonga whaka osi. Oi mo ui ke pekia a Moses he vai tolfa. Tala mai nai alohake a Moses me he alapa o moape. Ki he mo unga ko nipo pea ko hono tumbu aki ko pisika. O hangai atu ia ki Sieriko. Whamore pe. Kau lawe atu pe i he tafa aki ko e ni. Whaampe ko uhi ke whinga ke mahino ai wholofola o e aho ko e ni. I he tuu ko ia ai mo unga nipo o ku tuu mahino pe ia i moape. I he tafa aki whakanoa te ko e alapa ia o moape. Pea ku tuu lewa a nipo pea i mui he tafa aki i whakahahake o ku iai ko e ni. Aia ku tu ai mo unga nipo i loto i he alapa o moape pea mo moape. Pea ku tu ko ni ai mo unga nipo o ku hanga ia, hanga ia pea mo Sieriko. Pea he tawhaaki tō hema ko Sieriko tu ai ko ni ko a Jerusalema. Ofi au pito a Jerusalema ki Sieriko. Pea koe mo ungana e tuu i he waha a. Pea wahe i ki nau tolu e he vaitafe koe ni ko soatani. Ai au tokoto a soatani pea me he tahi mate. O lere ai o au ke tahi o kāreri. Kou tui mo ilope. Pea i he tawhaaki whakato o he ma i he waha a koe ni o vaitafe koe ni ko soatani. Na e taimi koe na e kakai. Ave e he o tua a Moses ke tuu. Ke kaka ki o lunga ki he tumutumu ko pisika. Taimi ko ene tuu ki ai na ane whehanga hangai pia mo Sieriko. Pia pehe ki Jerusalema. Kane mamata kotoa atu. Kane mamata kotoa atu ki he fufonua ko ena e teu palomesi e otua. Ki he ene whanga kui. Ki he kotoa o kiriati o au kitani. Na fitalai katoa mo fonua o ifale mi pehe ki a Manase. Fonua kotoa o siuta o au ki he lulunga. Feitu kotonga mo se kare o tere a Sieriko. Pea pehe ki he kolokpa a me kisoa. Taimi na e tuu ai. A Moses pea me he tumu. O ne wakai hifo ki he fufonua ko e ki ke nani na tala ofa ki ai otua. Pea tala angarewa e he otua. Ai vesi malanga ko ia oe aho ni.
Pea ko ai ehe o tua kia te koe ai whanua kotoa ko e ni. Ko ia, koe whanua e na aku tala ofa ai ki ho ngahi kui. Teke sio aki ho mata kai teke au ki ai. Koe tamai. Ha, hono aonga, e te whehanga hangai. E te tala noa whehanga hangai pea moe o tua. Kai hiri ko ia, kai ke a uia ki he palau mesi. Moe fuakawa nai whai e o tua. Ha hono uhinga. Talangi he o tua ka Mosese. Mosese, tu pea ke sio. Te ke sio pe ki he whonua. Kai te ke au ki ai. No mipa vahe wanoa vesi ua. Tok mauha whainga maari e pea ke lau. Wholofola si hova ki a Mosese mo e lone. O pehe, koe mea i he ikaite mo tui kia te au. Ke whakatapu ha i au he ao ha Isileri. Koia i ikaite mo au taki mai ki he whakatahani. I e whonua, kua whoaki ki a teki mautolu. O kuhanga e he mea koe tai tui, o whanau i mai ai mea koe talangataa. Pea i he talangataa koe whakatupu hou hau. Ki he otua. Nai kei hoko pea Mosese ia. Nai kei hoko pea Mosese. Koe kau mea oe otua. Kana kai ke a uia ke ne palomesi. Koe hahono uhinga discipline e he otua Mosese. Kovi oi talangata. Ngai tamai. Malo peho hiva leo lelei. Whawheta i lahi ki he eiki. Mana tui koe taula eiki koe. Oi family. Ko koe te ke whakauta he family. Ko koe te ke uhu i e wholofola. Ko koe te ke tala sisu ke ki whanau. Ko koe te ke hoko koe whai takaanga o e mo ui. Mea mau inga. Ai mea koe talango fua ke otua. Ke ilo i talangataa ki he otua. Kai ke a uia ke he palomesi ai otua. Ke ilo te talangataa ki he otua. Oku te hanga tuku ki lalo e langi o e otua. Tau talangataa ki he otua. Oku tau tuku ki lalo e tapu haa mo e top tapu o e otua. Ha mea o ke talangataa ai. Kau ngā ue ha mea o ke talangataa ai. Ko whanau hake. O kua nei ai e tala atu. Pea koe whakahoko atu ki he whaiwhikau. Ai tūtūni ai siasi. Pea pehe mai e whaiwhikau. Ko toi hae tala tūtūni koini. Ko hae mea o toi... Ha mea o ke hanu ai. Ha mea o ke launga ai. Ke tuku ki lalo. Ai langi o e otua. Ha mea na ke hawa whaiwhikau. Kai ke ngata he kovi kia te koe moho family. Tuku hifo e langi o e otua. Ngāi tamai o koulea mo e whakapapala. He ao o e otua. Hange koe lot nai tau whanongi ai. Tuunga, pea tupunga e monu ia a ngai tamai. A ngai family o siasi mei he mea pe koe talangofua. Mea koe talangofua. Oua te ke hoi. Ke talangata ke folfola e otua. Koe aka ia ke he mea masila. Ai mina ulawa e folfola koe ni. Iau sio hifo ke motua koini. Oku ke talangofua. Oku ke talangofua ki o taki. Mosese, si ope.
kai te ke au kia. Ngai tamai. Ngai tamai o ko ulea mo whakapa apa. Te tau sio pe ke mo i tā ngata. Kai ke tau au ki ai. Te ke ri mano he misnare. Hao no aong. Ka pau ke talangata. Wa kulea pe he ka inga. Koe whina ngalo oe otua. Koe whina ngalo oe otua. Ke talangofua. Pe au talangofua. Kai ha. A ke au. Ka mauna i kai talangofua sisu kalaisi. Fualoa ne ri e mamafa o e kolosi. Fualoa ne fai ha folofola kai auha. Na ne fai ko toa pe. He ne hoko ko sino mo tangata. He iai e muiaki mai kokoe moa. Kokoe moa. Singai tamai o tokai kolo. Hau e kuonga. Koe taha e kosperi fisi mua. O e sias tokai kolo ia kalaisi. Hange ha mo ui hapotui akau. Talango fuape. Li atu ki he li. Ko whanongo au ko toi rea mai. Tala mai tutu ni ki toi rea. Ke toi ai ho lau. Toi ai ho poto. Toi ai ho whakaukau. Hai mea tutu uni e he o tua. Koe mea ke tau nima mo vae ki ai. A more atu koutui. Pea tala koe ni ai wholofola whai e pseri ke kakai lomba. Hanga e o tua whakahaha he e pseri koe ni. E apostolo. Whakahaha e o tua ai ofata e whakangata-ngata. Ai o tua koe tamai. E kau ngā Kristian. A more he te uki to at pe. Tala mai ko ia e he vesi malanga. Seuke. Ka wauna i kai ke mamai e ene awhio ki hono alo mo oni. Ka ke tukuange ia ke pekia ko uhiko ki tau tolu. Pea whewhe ai ha ane mamai. Ke whoaki mai muia. E ka inga. Ko whakaukau i he teo e malanga koe ni. Hae o tua o whakamahino mo oni ki e tau mo ui. Ko hono whina ngalo. Nane o sanga pe ia o ta o whakapalani e tau mo ui ki he whanonga o tau whai. O whakatatau ki he whina ngalo o e o tua. I he ipseri koe ni. E kau ngā Kristian. Ne hanga whakahahai mo oni e ofa ai o tua. I kai au pito ke lava e ha mea ia. Ke ne toi hanga ta ofi e o tua pia me he ofa hono lau maari e. Ko hiko tau tolu. Whanong kia te ki tau tolu furipe. Tukuange ke pekia ko hiko ki tau tolu furipe. I kai tene toi mamai. Pia koe hae mea te tau whai. Te tau tala ki ia kakai ko osfiri e o tua. Ko koe pia mua au koe kakai na osfiri e o tua. Firi pia e o tua. Koe kakai o ko ofa ki ai. Whanong. Koe kakai ke pekia ki ai hoku alo. Whaki hono alo ke pekia, ke whakatau atain, ke whakamo ui a hono kakai. Nai osi toka tūtu uni, nā ne ui ki tau tolu. Pea e ne ui, nā ne whakatonu hiai ki tau tolu. Pea ne whakatonu hiai ki tau tolu, ne whakalangi i ki tau tolu. E kau ngā Kristian. Pea i kai ke ngā tahi. Tala maire. Ko haite ne tala ki i ki tau tolu. Kakai ko whiri e o tua.
Ko hai ai whakahalaia. Ko kalaisi ko ai ane pekia ma tautolu. Ka inga. Tala mai he apostolo. Ne lave koi ke ngai mea koi ni olunga. Pea ko hai tu ai. Tene hanga o mo tuhi ai o tua mene o whai ki tautolu. Ko hai. E lava he mamahi. E lava he whakatanga. E langa he tanga takape. E lava he hereta. E lava he whaingataa. E he honge. E he tūtāmaki. Tala mai e kau ngā Kristiani. Kai ke lava e ngai mea koe ni. Ke ne motuhi ki tau tolu pia me ofa ai o tua koe tamai. Se uke o kute tui hei kai lava e he mate pe koe mo ui. Pe koe kau angelo, pe koha mawhai, pe koha mālohi, pe koha maolunga, pe loloto. Ha mea e taha i nā tua. Hei kai tene lava ke motuhi ki tau tolu. Me he ofa ai o tua ai au ia sisu kalaisi. Ia vesi whaosi, o whaam ke tawa ki ai. Tala noa koe ni ai kosperia sione, i he vesi o ngofulu maua ki he vesi ua wha. O ku tala noa ai kosperi, whenga ai apostolo ko sione, ke ne hanga o whakamatalai, ai whelawe i ko ia, mo e wholofola asi isu, teu ene aluhake ki he tamai. Aini o hape ia i he vesi malanga na e lau atu. Talange ko ia e sisu, toi si i pe. Pea i kai te mou kei mātā au. Pea toi si i atu, pea te mou si o ki a te au. Ko ia nai whepehe a ki he kawako e ni ihi. Ko haa e ni o kune lau. Toi si i pea i kai te mou mātā au. Pea toi si i atu. Pea mo ene lau he koe alu e ni ki he tamai. Taim koe nai lea pehe a ia sisu. Kai fihi au pito i ki kawako. Ko rea koe na e whai ake e sisu, koe whinangalo mo onia o tua koe tamai. Pea nane whakaamu ke whakamahino ki ene ki kauako, vei iua mo fihi ko eni. Whanong e kau ngā Kristiani. Fihi au pito e kauako he wholofola koe. E toi si i pea i kai te mo mamata ki a te ia. Pea toi si i te nau mamata ki a te ia. Koe uhinga ai eiki, whamatala koe ni ke kaua, ko he ukuofia ene pekia. Toi si e i kai te mou toi mamata ki a te au. Pea te nau mamahi kai fia a mamani. Aia ko ene pehe, ko osi, e pehe e he mamani, ko osi ho nau palopalema. Osi pekia a kalaisi. Kai toi si pea tene toi, te nau toi fia. E liliu e nau mamahi koe fia. Hae mea nai liliu ai e nau mamahi, he talange e sisu, tene toi sio ki a te ia. Uhinga a sisu ko ene pekia te rio pea moi toi tuu, pea moi hoko mai koe ni ai aho pentekosi. Kai ke mahino ia ke kauako. Ai talange koe ni e sisu, toi si i pe te mou sio ki a te au. Pea toi si i atu, te mou toi mamata ki a te au. Uhinga a sisu, ko uhi, e toi tu mai a sisu pea mehe pekia. Tene ha holo, pea tene ha ere hake. Pea koe lea ni a sisu. Ene ha ere hake, sai e ku mawahe, sai e ku alu. Ko hi kai hoko hifo finangalo o tua koe tamai. Ai mea ofa koe ni koe lau maari e maa oni. Whanongo ki ai. Koe saia a e ku alu. Kai hoko mai, ko whaka kau ki ai. Ka bau nai hoko mai pea sisu kalaisi Jerusalema. Mahalo ko ki nau tolu pe te nau iai. Te nau mamata ki a sisu, mo ne ngai whakaloto lahi. Ai sio ki he finangalo o tua koe tamai. Toe ai peke ne ikuna mamani pea ne haere haki. Ka ne tala ki ne kauako. E kau ngā Kristiane. Sai e ku alu. Kai hifo hoku lau maari e ke nofo ia te ki moutolo. Koe lau maari e maa oni ia. Tene whakatapu i ki moutolu ki e ma oni kotoa pe. Pea i kai kene ngatai, tene lilingi. Ai lolo e lau maari e maa oni ki e ngahi tamai kotoa pe. Ke tupule kina e ma puno puna.
Ai fia ko ia hei kaito ia hata tene to'o. Ai hoko mai ai lau mari e ma oni. Ke fia o mapuno puna. He ngai tamai, he ngai fae. He family ko hike na wau sia. Ai palani mo finangalo o tua ke na mau e mo ui tae ngata. Finangalo ia o e tamai. Koe mau inga ia o e aho koe ni. Koe aho koe ni, si ngahi tamai ko lilingi e o tua. I longa ha tau tō no. I longa ha tau whaianga hala. I longa ha tau masive siva he mo ui. Ko hanga e o tua ha ere ki e langi. Kane lilingi hono lau maari e ma oni. Ke mapuno puna i loto. Ko fia ko ia kai ke lava e hataha ke ne to'o ia mea te tau tō. Te fia i ho tau loto, iku ki he mo ui tae ngata. Tene whakatapu i koe, tene whakatapu i au ki he mo oni. Ki he mo oni ko toa pe. Koe tau kapo, tene whai ho tau huwhe kina, i he aho pea mo e po o e tau mo ui. Ma ke he atu, ai finangalo o e o tua ko e tau tamai. Whawhetai peho tau lau maari e koe ahoni. Sai ene alu. Lea ia ku whai ko eni e kosperi. Sai e ku alu. Ai hoko mai lau maari e o e tau kapo. Ko hike ne lea o ki mamani i he anga hala ma oni. Pea pehe ki he whakamau. Whawhetai ki he o tua e kau ngā karistiane. I he anga hala ko hi kai ke tau tui pik tai ki hono alo. I he maa oni ko hi ko alu eni ki he tamai. Ia i he whakamau ko hi ko whakamau ai eiki o māma ko eni. Au whawhetai lahi ki he o tua mafi. Ko hi ko lau maari e maa oni o ia te tau tolu. I ho tau ngahi whamiri o kune tatala mea o kune tak tonu ki tau tolu. O ia te tau tolu hono siasi. A lau maari e maa oni ho tau eiko kalaisi. Ko ia ho tau monu ia anga. Ne taki ki tau tolu. E tau mo ui he mamani o fua no. O fua no. He tau mau ai mea ofa. Ai o tua koe tamai mo ne palani haoa. Kono lau maari e maa oni ke wha o whare i e tau mo ui. Ko ia e koto mālohi mo e koto mo ui. E ne au taki koto ape ki tau tolu. I he mo ui o tae ngata. Pea tae ngata. To e whakamanato atu ko e tau kawe ngā. Alo ki he tamai. Kawe ngā pou. Ko e otua. Ko e tau tamai. Watawangi ki e lau maari e maa oni. Tā po kina ki tau tolu koto ape si ngahi tamai koto ape. Pea pehe ki o tau ngai whamiri. Amen. Kausia ki tau malanga e whatani. Ni mangeau hiwa ngol mani mai mi. Ni mai hiwa ni ma. Mo wakaja ke mai ke tau e. Kamai ilangi e italio. Mau womi kore ki avion. Mau piki ki oanga tai lilio. E tau i aipe ki o tarau. Kataki eiki e mau whakawiu. O aloha mau moi ho.
te mau tioa, e mau tai tau, mo whakarerea. Kai hanga pe ki siro ponga, o ilo ki mau tolu ia ia. Kai uvi e mau, o palaku, ni mau inga, i ne whi lau lau. Ai kovi e mau whakawhea ngai. Hata e aonga. Waki mau ngau e koe waki. Ai si e mau tui. Hoi opa. Ai o wake ke manatu, ai kovi e na whakawheanga, ai ka e au masi o whahu, o Afrika manatu e kone Vesfa, e tamai tari e mahu, o hifo mai he tā puaki lahi. Si o si asi, ne ke whakatuu, ai ke whare ngai o mau, o mafi mafi. Whonu ke resi o kakai kotoa, kau kaua, e he ngū ai a Fiona. Mai tari e mahu, Manatu ho mau ngahi whamiri, ai o whaanga, mo i piki lau. Ko hana o lau maari e, ki tau hii, tau whiki heanga o tau. O omi ai mo ui wholoa, ke whai ai ngau e ai a Fiona. Manatu ho mau ngahi whamiri, ai ko whaanga mo e piki Whaosi, tamai ilangi, e ki tarihu, hangai fofonga ki e mau ha. Ko sisu e na ho mau mo i hu, mau te a paa i hono takawhalu. Matafi a tonga o whina ngalo o hanga ki e hu ai tō ki lalo.
Ko eklesia ai ki ko sisu kalais o falahi tai whakatataua ai o tua ko e tau tamai. Mo e whio i tū ma ua lau maali e ma oni oni. Whaofare si ngai tamai ko toa pepe a mosi a si o wanahiri kai whai pe o ta ingata. Amen. Mua ke mo ki mea i whokilalo, taim si pege whakakato ato e ngā whatongia e siasi. Kore pe mua ke u whamalumalu atu, i ngāhi whatap mo i tala kakato e whanua mo i lotu, tau kamata ke tau whiohio e au ko ini. Kai tū pe mua ke u whawhonga ato e tātaiki whaifkau sea, o e vai whanua a seria, whaifkau tuiva māpapalangi, neongo kai ke ne hieni. Pehe ki he whaifkau tare kita, whaifkau pensimadihala, pehe ki a whaifkau briami, tawa taina, kau Sion Tupo, kau mai toenga kotoa, o si kau whaifkau e siasi. Pehe ki a katoa ki whetu pongpongi, ka mo e toenga kotoa, o ngai tamai kuhe eiki ke tau iheni, ki hap ko whetu pongpongi. Ka e whaiat pe mua ha whamalo, ki he sekeritario e vai whanua, whaifkau se miskoti la tū. Whapofonga atua e whamalo lahi au pito, me he takere ho mau ngahi lau maarie, ki he whakoloa ku whai he o tua. Moene teu tangata ki o kuonga whainga taa ko eni, mono whamanatua si ngai tamai, pia ke hoko mai o omia e wholofola, whawho ofa, mo iwi mālohi, ke inasia e ngai tamai o e siasi, o ka ingata pe i seneni, e kotoa a seriani, pe a uat foki ki he ope, e mau fia, e wholofola ku teo e eiki, wa fō mai ho lau maarie, pa ke malanga i tae ufi ai, ke mau inasi ai, pe langa e mau tui, me hoko atu e whanonga, me i taimi, ki i tāni ti. O pēa e whamalo lahi atu, o whake tāpu e kina koe o tua, pēa ke si kalorina, pēa mo e whamiri, kua ki atu a mo uilelei, mo hivi lahi, whawa e pēa ngai visone, koe uhi koe whatongia, koe hiri whaki atu ki hou mā, koe whamiri, pēa mo e siasi, pēa mo e whanua. O pēa mau fia, mau taramonu atu, o whake ke mao a sapate tamai fia, toenga ngai hoa o e ao ko ini, pēa mo whai tāpu e kina. Whamalo atu whoki ki he
Tare ki tā kau mātonga kau whawhkau, pehe ke siasi, wa malo mawahe ki he ngai tamai pia mei he kulupa kāreri, wa malo lahi atu he whawhotunga lelei, mo whawhotunga poto, langi ia eiki, he ngai hiwa, ngai hapeo, saione tau whanong ki ai. O whake tāpe kina ki mautolu, ki he sea, pe ke taki, ma sekeritari, pe ke teki mautolu ko toa pe. O whake tāpua ki he eiki, hoko atu ho mo whaifatongia lelei, ko hui pe ko sisu kalaisi. Pe o whalahi atu, pe ko mo ngai whamiri ko toa pe i he ngau lelei, tau whanongo ki ai ahoni. Pe fia, o māloa ki e toi ngai siasi, pe he ki he wholofola, tau whanongo ki ai, tau amanaki lelei, ki langa e tau tui, mo tau whio whaaki. Kai ke te ki hoko mai skeritari o whakakato ai, whatongia, mo ngai tutu uni o ahoni, e whahoko atu ai pē, tātai skeritari, koene ki kukuku ai tare ki tā, ka mā, ai kau whawhkau, pehe ke singai tamai o e siasi, neong hori ai loto, ai whakoloa pē, ke ompehe e ki ai, mo e mālohi, ke whakakato ake ngai whatongia o kiriwhakia te koe. Kore pe mua whawhkau skeritari, o mua te ke lauhame, ka ke mea mai pe mua tari e ofa e tare ki tā, kore pe mua ki he tare ki tā, ke ne mea mai o whakiange mua ai, mea ofa singai tamai, ki he skeritari, na aonga peha ki kapainu, whakakato aki o e sapate tamai ko e ni. Men, ko kore tau paspas whawhetai ke eiki, tai lahi ke i he whakoloa o e ahoni, o e tau ange skeritari, ke ne whakakato o e tau whiohi. Whawhetai lahi ki hei ki ko hi ko e kuna o e tau polokalama malanga o e ahoni. Pe tau whiawhia lahi au pito, ngai tamai, ko hi ko e whakoloa ko whai he otua, tau ki māmānawa i he ene ofa. Ia ko whawhonga atu ai whamalo, ki te koe takatai ki whawhkau, sea, au mai whawhkau tale ki tā, o si kau whawhkau mo ngai tamai ko tope o siasi. O hi ko mea ofa ko eni, ko mo whaki mai. Mai kai te amanaki ki ai, nā kos whahoko i heni, hei kai ke ai ha mea ofa ia ki malanga o e ahoni, e tau whai ak pē tau lukuluku ko hi ko e ongo se wāniti. Ako hi ko e whaki ko mō whai, o whawhonga tō koa, e mō whamiri, ai taltalelei, ai ofa ko mō whaki. Ko tui ko tau whamalo e ko o siono whai, tangatai whawhkau sea, kau whahokat pē mua e tau whanki tutu undi koe ni. Tau whawhtai lahi ki e ki ko hi koe lava pia i kuna o no whaheke heka, ai ui ko whai he eiki he taha kau me mipa o i siasi, koe vāsi koula, o i siasi to kai kolo ia kalaisi. Mene ongo whahoko i he wahenga uta koia, wahe uta o e wahenga Victoria. Kei me ai, nei me ai o tangatai ki whawhkau sea, pia hiri ai mea wha eiki, nei mea mai tangatai ki o tau kau whataha i he porokalama o e ahoni. Ko tangatai ki whawhkau sea, lava pia ikuna ai malanga i o mea wha eiki awa nea whi, pia kune toi mea iai o whahoko, ai malanga whatataha, Swanhila, Robin Vale, pia pehe ki Miltura, o whakakato ai polokalama ai Sapate. I he whakaukau, tēnā tōk mea mai pia mō hono hoa, Vāreti, i he aho mō ni te. Tōki a o mai ai ki senene. Ka ko whamana tu at pē kau tangatai whawhkau, ai o na ngalo e tau lotu, ai tau hūwhia, ko hi ko tangatai whawhkau sea kau māhono hoa. E kai ke ngata ai, ko uhi ko tau polokalama ko ia ki he wike kaha u. Polokalama ko ia ki he wike kaha u,
Ia i bea whalea mai, bea me ngai kau whaifkau. O hifo kei teu koe ni o e aho o i to utupu. E whahoko ia i he sāpate kaha u. Ko ia te tau foki o malanga i he taimi hongo fulu. Whatonga i ange te tau malanga i he taimi hongo fulu. Pea koe uhi he kia ia e kore, koe uhi koe wikaha u, koe polo kalama e siasi koe wike lotu ia. E tu la hoko be a wike lotu. Ka koe uhi koe kore mo e whatangi o whai. E kau whaifkau, ko ia o kui kai a aku ia. Te whahoko ki e tangatai whaifkau sea. Ai kore koe ni pia me ngai pochi a si, ko hi koe teu atu. O e nau polo kalama ko ia ki e sāpate kaha u. Ko ia pia kato ki hae hau whangatuku. E whai mai pia me tangata eiki. Pia tok whahoko atu ki o mukau whaifkau. Pia kou tui nā kuas whahoko i muahe. I mou tolu ko ia na e vahe ke mou whae ngai wike lotu. Ka pau e tari e he tangata eiki e kole, e whahoko e ki nau tolu ko ia, na e o atu he vahe. Pako ki nau tolu ko ia, i he ngai siasi, o kai ke iai hataha i, e toki whiri at pe he whaifkau hataha, ke ne whahoko ai ngai aho, whakakato e ngai aho ko ia. Kai ke he, e toki mahino ia. Koe aho whalaite. Koe aho whalaite, toki mea mai tangata eiki. Mahino whoki ai, koe nai ai e potiasi ko ia nā koe skore he wiko osi. Nā toi whae kore koe ni i mua, ki he kau tangata eiki. Ai mahu inga siasi ke tāna ke tau seniti. Koe hi koe whakaafe koe ni. Owa ai ke ngalo ia te tau tolu. Ai koe kore whoko ni be me siasi koe o mata whonua, mai whonua koe sa utata, koe uhi koe nau teu e nau langa whale lotu. Te au teu e kume nau konga kere, o uhi ngai ai whakatangi koe ni. Na kou kore atu ke kau whaifkau, kou whaamu ke mau e tau seniti e aho pule lulu. Ko hi kai ha mea mai tangatai whaifkau sea, o si mau atu e tau tau whaako ia. Sila o tukpei ofisi. Mo tolu koe na koe ngai kulupu te ke kakato mai, o mo ngai tutuuni i he wike kua osi, ko kore atu. Whamore kai whakakato, pia mo e tau ngai tau whaako ia. Whaamu ke maapo opo e tapa kotoa pe, o hi ka lava lelei, ai tau o mahina whamiri. Tau whaongongo pe ki he sea, pia pe ke whaifkau pot ngai talavou. Ko hi kua whaifo ke whaafe ke kau hiwa koni a kāleli. E te nau whare kai ki nau tolu. Ko uhi tau taritari eni, mo ne lauka a kaure ka kua sto e fuaki ia. Ka te tau teu ki ai. O koe mea mo oni au pito ia. Si lava mai kau hiwa kāleli o whakahoko. Pako hono totonu ia. Mo kau mai pe, e tau ngahi polo tu mo tau ngahi pohiwa. Koe whaka eiki whoki o hiwa hai kāleri. Koe whukote lan pulu koe ni loto koe ni. Tamasi koe ia ko palatoni. Whaka eiki e nau hiwa mai ko hiko palatoni. Ai ke palatoni, ne mau whiriwhiri ai kahoa lelei taha ke ai kia te koe. Fo ilore sogoreti me rie taha. Ko hi ke pehe ai pe aho le o lelei ko hi koe. Kai ke whawhetai lahi au pito ki he eki. O tui e tok whakakato atu ai pe i wikaha u, ai tau toenga, ai tau ngai tutuni, a lewa kua umai, ai tangatai whaifkau sea. I he hiri koe ni, o giai e polo kalama ai kato kakala, ai kau nanga ai eki. O tui kua uhao au e kua iai uksila, nau tangi. O kai ke mau whie mau toi whakahoa lole sogoreti. He kua mau suka ki mau tolu mo toto mau lunga. Kai ke, koe whakalau noa ai kau nanga ai eiki. Na ko whawhonga te whaifkau sea, wawau, o mai tale ki tā mo kau tangata eiki whaifkau, si Viliami, au maasione, mea beheke kau tamai kotoa pe. E hau kotoa ngai tamai. Ko koe pe koe ki ai hao kahoa tamai. Hau kotoa pe.
Koe ko ki mau tolu pe koe he ni. Koe mea ia katoka kala. Ha tau mai tau tu heka ke ia tau kahoa. Mea ia mau tolu. Ko hai e whakahoa, ko hai e tai kahoa. Hai ke. Ko kore at ke ngai tamai ko toa pe. O tau mau tolu kon ko osi kahoa. Ko kore ke tuku tau tolu. Tuk tau tolu. Ia isi ngai tamai hena ko kia nau kahoa. Tau whanongo pe ke tala e fola e ahoni. Tau wako pe ke tau whai pe. Ka e hau ko toa ngai tamai iki. Ma osko ia, e teu ia mua ai ho tau tā. Ko hi he tae mahino e whanonga anga. O te ke lau o ke tala vō. Nā au ke tau fo ou, ku fo tūtū hake. Ko whi tala vō ki tamai kiti ko enei. Ai ke he whawheta i lai ki e ki. O whawhi at mo tole kau tamai, mo hau ko toa pe. Kau tangata i ki ke. Hoko te tā, e tau whakahoa ko toa pe. Listen. Tamai e... O whanau atu ke lau koen koe kau tama. Sai pes ke tari ka pai o se kahoa ko ripa a ngā engi. Whawheta i lai ki e eki. Kai ke ko hape mea te tau sio ki ai. Kai he whainga maari e koe ni te tau tuanga rewa ki e ngai whae. Nau whahoko atu e nau polo kalama. Malo au pito. O koukole ke u huwhanga atu i he tala whakatapu, na i kamata aki ai malanga whakaeiki o e aho koeni. Kai atamua mo e ki whine motu atu a koeni. Ke whakahoko atu ai ki i polo kalama, ai ngahi whae, pia mo ngahi whanau. Ke he ngahi tamai o whitu pongpongi, i he aho maho inga koeni. Ka ki mua ia, o koukole pe ke u whakafofonga i atu mua. Ai pōpoha ki tala monu. Ki he ngahi tamai ko toa pe o kui heni he aho koeni. Pea moha whaahinga o ku mea mai i he ope. Mei he hoa o Palestini mālolo o siasto kai kolo i a kalaisi. Tile sa kolo. Hoa o whai whikau sea o tai o sisi Australia. Valeti mā papalangi. Hoa o sekeritari o wahe whonua, Carolina, Lātū. Hoa o whai whikau sea o tautahi, Caroline mā papalangi. Hoa o tale kita, tolofi hala, pia mo isi ngahi whae ko toa pe o whitu pongpongi i he aho koeni. O ku mau o atu ai pōpoa ki tala monu, whakatawange ki he otua mafi, ke ne hoko atu ai pe hono tauhi mo hono malui, ho o moumo uis i ngahi tamai i he aho koeni. Whakatawange ke mou mau ha aho, whonu fiefia, whonu kelesi ia, pia ke loto i ai pe, ai tāpuaki, pia moe kelesi aho tau o tua, ia teki mou tolu. Ke mou maua aho o whonu fiefia. Happy Father's Day, everyone. Ki whainga maali e ko ni kou tukuange ki he youth, ke whakahoko atu e nau ngahi pōpoaki tala monu, pia hiri ko ia, pia toki whakakakato, e tau whakakahoa, tua ofa e ki atu. Whakaapa ki ho tamai, moho whae kouhi ke lahi ho ngahi aho i he kerekere. Aia e whaki kia te koe e sihova ko ho tua. O ko atu eni, e mau pōpua ki tala monu, ke ngai tamai o siasi. Pai whikau sea o vai whanua o tuhiwa mā papalangi, neongo i kai tene kau whakataha mo ki tau tolu heni. Pai whikau sea tau tahi pa te lisi mā papalangi,
whekao sikeri tari o e vai whanua ko te lātu. Whekao tale kita pensimani hala, mo toenga kau whekao, mo kau tīkoni, mo toenga kau maulakanga o siasi, pehe ke ngai fofongai tamai ko toa pe. O mau ofalahi atu me he whanau ka hau koula o sene, i e huafa ho tau eiki ko sisu kalaisi. O atu e mau popo aki talamonu ki ngahi tamai mo i kau tangata eiki o i siasi. Ki he ongo se tuata, ki a mahe manu, pea mo tō masi mā papalangi. Ki e kau tangata eiki, Simeone Leveni, mā kisi ngahe, Sione tupou whanua, whangpō whanua. O kua atu e mau popo aki talamonu aki ai ulaki o ngahi Same, vesi uluaki mo e ua. Manu i a ka koe tangata koe i kai whau i e whakakaukau ai whakaotoa mā te, pe tuu i he hala o i kau whaikovi, pe nofo i he nofo anga o haa manuki. Ka koe lau a Sihova, aene manako, io i he lau o ona o kune whakalau lau loto aha moi po. O ku mau whakamalo atu i he ngahi ngau e lahi o ku mau fuesia ai i he whamili siasi moi whanua. Ko e mau lotu ke whaaki atu e he eiki e ne poto moi iwi ke hoko atu ai ne ngawe. O whalahi atu me he potu ngawe talavou ka koe ka haukoula o sene. Ito ka mafulu ki mo au se ni. Iyo. Whamoremore pe, ngai tamai ko tau pelo to wharena, i holo. Whamoremore ka mou mea mai ki moani. Ngai tamai ko tau pelo to wharena, o ku fie mau ke mou kātaki whamoremore, ka mou lawa mai ki moani. Ki ata pea moani, ko kore peke tatari pe kai orewa ke mau mai, whamalo atu. Whamalo atu.
ka pau fonu ko lotoni ata pe whenga maria pe moani ki takai mai ki lotoni. Whamare more pe mua e kau takatai whai whekau e mo ki I lalo ho pe kai te ataha ki fo step e taha ki toko lahi. Whamare more pe malo apito ko ia whawhainga maari e tu ai fo I otu e taha I mui kun. Yo. Whawheta I lahi ki hei ki. Whawheta I lahi ki hei ki. O tiko e sā pate mau inga. Tau kau ngā kau whataha he wani. Whao koi he kau nanga. Ai whakaraulau noa koe ni. Iau tau fia lahi ai. Ke tangata ik whaiwhekau sea wahe whanua wawau. Skeltari wahe whanua. He tare ki tā. Kau tangata ik whaiwhekau. Peke ngai tamai ko toa pe o api ko whetu pongpongi. O tui ko e wau mahui ngai. Whahau ko he kau nanga. E kahoa lore ko eni. Whawhetai ki hei ki. Whawhetai ki hei ki. Iyo, kete motol ko to pe ku mo me mai he ope ko e programa whakakahoa pe me api ko fetu pongpongi sene Australia. Wai fia po whawhetai. Ya usia ngai tamai se asto kai kolo ya kalaisi. Wahe nga New South Wales. Ai sa pate tamai o wanoa uoa. Pe ko e fia pe mo e whawhetai lahi ki he o tua. Mau kau ngā kau at pe he malanga whakakolo ai ahon. Ya gua ye fia lahi ki he o tua. Sam whamore more pe haki sea. Ka pa e whahanga sea ka e mea wikata o kautangata iki. Malo sam. Malo. Lom. Koe ki whakatata ke pe, koe ngai ka hawain.
Whawhetai lahi ki hei ki. What if I just throw it over your head, Diego? Yo, kei whainga maari e pe ka hawa. E whainga maari e pe ka hawa, whamore more pe ka e whabawau i pe ku kau koutoa pe ngai tamai ahoni. Iyo, ka pau mei mau e ka hoa, whamore more pe kau whai tā teu teu mai. Teu teu mai kau whai tā. Ka ke kau whawhetai lahi ke ki koe utu koe kakato ia e whakakahawa. Iyo, wahai, o whainga maari e whahai ko ni. Ka pai te mutakai mai loto he. Iyo, ha. Hau. Saya. Saya. Teu teu. Teu teu mai ka whai tā. Oh. Teu teu mai ka whai tā. Teu teu, taha, ua, tolu. Te ai beha i mista. Teu teu, taha, ua, tolu. Whamone mo te ai whaosi, eh? Teu teu, taha, ua, tolu. Whawhetai ki he eki. Malo au pito. Tata. Whawhetai lahi ke ki paula malo pito e lava mai. Whaihono lai via te malanga aho koeni. Malo pito. Tuku ke ikuna iho o ikuna
Si otokolo, si otokolo, si te ufuape, ki he mate. Koe lau kau au, ngā o e putu ni he funga mau, ngā o ka leware. Ke mole e kumau, i ke he uiku, nā he aho koe. Kuo utu keu, pole I aema, ta oe tau. I whokiaki, ta keu tau mai moe whao. Pea ke toto ia aho kusino, koho ku te unga ia ki he kolo. Si otokolo, si otokolo, si te ufuape, ki he mate. Koe lau kau au, ngā o e putu ni he funga mau, ngā o ka leware. Ke mole e kumau, I ke uiku, nā he aho koe. Si otokolo, si otokolo, si te ufuape, ki he mate. Koe lau kau au, ngā o e kutu ni he funga mau, ngā o ka leware. Ke mole e kumau, I ke uiku, nā he aho koe. Ke mole e kumau, I ke uiku, nā he aho koe. Ke mole